Il avait donc imaginé de transposer le film dans un style des années 30-40 avec 2 génies donc. Pas de petits singes sympas sur l'épaule d'Aladin, mais 3 comparses appelés Babkak, Omar et Kassim qui devaient apporter une ambiance new-yorkaise. Ah, on les a perdus dans l'aventure, ceux-là. Visiblement, ils n'étaient pas du goût du studio. Surtout, entre-temps, Ashman et Menken sont rappelés pour travailler sur la chanson phare de La Belle et la Bête et doivent donc arrêter le développement d'Aladin. Mais alors, qui va continuer le projet ? Dans un premier temps, la scénariste Linda Wolverton est chargée de proposer un remake du Voleur de Bagdad d'Alexander Korda, dont Disney a acquis les droits. Pas de place à l'humour, ni à la musique dans cette histoire. Mais une fois le scénario arrivé dans les mains des réalisateurs, Clements et Musker, ceux-ci plaident pour une approche hybride qui intégrerait l'ambiance proposée par Ashman. Oui, ils ont en effet toutes les cartes en main, mais que vont-ils proposer ? Ils décident de virer Babkak, Omar et Kassim et de donner un joli petit singe à Aladin. C'est l'arrivée de Abu. Ils suppriment le rôle de la maman, Aladin n'aura pas d'attache familiale et puis aussi le rôle de Jasmine est repensé. Mais surtout, l'humour prend place et les chansons d'Ashman sont réintégrées. Dont ce rêve bleu. Et non. Il est vrai qu'il a été rappelé lorsque le choix d'utiliser son projet a été décidé. Mais il était trop faible pour rejoindre l'équipe. Quelques mois plus tard, il décède. Il laisse malgré tout l'âme de l'histoire et 3 superbes chansons. Nuit d'Arabie, Je suis ton meilleur ami et Prince Ali. Mais pas ce rêve bleu. Donc il faut un nouveau talent pour reprendre la suite à Ashman. Qui va assurer la relève ? Lorsqu'Ashman disparaît, Alan Menken se sent incapable de continuer le travail avec un autre parolier. Les studios vont alors lui présenter Tim Rice. Ensemble, ils écriront 2 chansons, Je vole et Ce rêve bleu. Ce dernier titre est certainement le point central du film. Le duo d'Aladin et Jasmine est bien sûr une chanson d'amour, mais elle marque aussi la prise de conscience des 2 personnages. Aladin, dans la peau d'un riche prince, montre à Jasmine ce qu'est la vraie liberté. Le thème en devient l'image même du film. Un point fort qui va se traduire par une collection de récompenses. Si la chanson du film est interprétée par Léa Salonga et Brad Kane, celle du générique est chantée par Regina Bell et Peabo Bryson. Et cette version va cartonner en se hissant en haut des classements, détrônant le cultissime I Will Always Love You de Whitney Houston. Et écoute le palmarès. Golden Globe de la meilleure chanson originale, Oscar de la meilleure chanson originale. Et l'année suivante, 2 Grammy Awards. Meilleure chanson écrite spécifiquement pour un film ou pour la télévision. Et surtout, chanson de l'année. Première fois que Disney remporte ce titre. Un succès qui méritait bien une balade en tapis volant donc.